Нохчийчохь кхайкхам бина Кадыровс лелориг Медведев Дмитрий премьер-министран даржера дӀаваккхарца доза ца оьшу аьлла. Нохчийн Республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан лоьрашкара гӀо оьшуш дарба лелош ву аьлла дӀахьедар дина цуьнан зорбанан секретаро Каримов Ӏалвис. Хьалхо хаам баьржира Кадыровс дечиган беттан 13-чохь дуьйна ша могуш воцчу ханна шен декхарш кхочушдар тӀедиллина Ӏедалан куьйгалхочунна Хучиев Муслимана аьлла. Цхьана ханна шен дарж дитинчу Кадыров Рамзана комментари йина, Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимир Оьрсийчоьнан Ӏедалан куьйгалхо хӀотто веза аьлла, Мишустин Михаил хьалхататтарна. Белхан юкъаметтигашкахула хиларал а сов, Михаил Владимирович вуьшта а дика вевзаш ву шена, боху Кадыровс. Цо дийцарехь, вас хила мегаш хазахь а, цхьаболчу хьалха хиллачу куьйгалхойн болх доггара дика бацара. Цхьацца декхарш тӀаьхьарчийна хиларна, Оьрсийчоьнан дозанал аравалар дихкина Нохчийчуьрчу 16 эзар сов вахархочунна. Республикерчу суьдан пурстоьпийн урхаллан векалша дийцарехь, царна юкъахь бу кредиташ шен хенахь дӀа ца делла а, ял ялаза а, коммуналан декхарш тӀехь долу бахархой. Зорбанан гӀирсаша дийцарехь, шайна тӀаьхьарчийна декхар дукха кӀезиг хилар бахьана долуш, Ӏедало дина дехкар тӀех сов хета цхьаболчу Нохчийчуьрчу бахархошна. Ницкъаллин структурийн белхалоша 2019-чу шарахь Къилбаседа Кавказан федералан гонехь лаьцна 120 герга тӀемало а, церан гӀоьнчаш аьлла дӀахьедар дина Къилбаседа Кавказан тӀеман гонан къоман гвардин эскарийн буьйранчо, инарла-лейтенанто Гетманов Игорь. Цунна хетарехь, Къилбаседа Кавказехь лаьтташ долу оперативан хьал дика ду, амма цхьацца меттигаш ю гӀоьртина хьал долуш. Цунна Ӏаткъам беш ду хьал галдаккха гӀерташ ницкъаш лелориг а, Къилбаседа Кавказехь къаьмнийн юкъаметтигашца доьзна масийтта хаттар хилар а.